Si Dios quiere y la Virgen algún día puede ser que sea reconocida mundialmente, pero no mostrando culo y teta, solo cantando. Ñañatendéke la ja'e kóa ko tiempo, kóa ko tiempo ko ñane confia'ỹme ñane ne'ãnga, ne'ãnga oúnte kóta hína ema'ẽ jeýnte hese. Porque ko'ã tiempo nde ere la cosa ha ymángo por ejemplo erese ere, ymángo ere tranquilo la cosa, ymángo la vecino ag̃uivéva opyta una hora mba'e ndehegui. Ha ndaipói nerendúva ni mba'eve. Ko'ág̃a ko ndaikatúi ere mba'eve, nde vecino cámarape ndopytái nde vecino ndegrava hína, ha nde vecino nandegravái nde a veces ere la cosa egrava egravaka nde chico. Upéi nde chico ipochy nderehe opyta icelularpe ojarro orreparti jey la ko'ág̃a ko nokañýi mba'eve, ko'ág̃a ñatendéva la eréva. Porque upéi ka'i akãpe osẽtĩ la ere la cosa upéi meñamína ãina por ejemplo. A veces ko ndereréi la cosa eki'ĩnte, a veces oñaki'ĩnte ja. Ha nunca ndereréi la, nunca nembovaí la trabajo ajeno. Porque la alguno ohecha la hevi upéva itrabajo hína. Alguno ohecha la ititi upéva itrabajo hína. Alguno ovende cocido itrabajo, alguno ovende pohã itrabajo. El sol sale para todos he'i Ñandejára, ndéko errespetáne, ani embyai la trabajo ajeno porque ani ani upéicha la ere y nunca la no chéko namondamo'ãi. Porque ikatu emonda hína, ikatu ani eréti la chéko ndahugamo'ãi péva pe juego, porque ikatu ehuga hína, ani eréti no che membýngo ndoikomo'ãi la péva pe che vecina memby oiko, osea ikatu peor la ne memby hína. Hoy en día ngo ndereréi chéko ndajapomo'ãi péva, porque ani péva oikóvo nderehéti, pe petĩ, ka'i akãpeõcha petĩ ko'ág̃a oime otĩ hína. Peñatende la peẽ ae ko'ág̃a sea, porque ani ág̃a g̃uaig̃ui ho'ákue che chugui ipalabra pepyta petĩ upéi de un par de años hína. La Betino ko ndojapói la igolpe pya'e. Ani peimo'ãti la kotillare tiko no ha a veces un año, dos años, tres años, cuatro años, cinco años, diez años, veinte años, katu otarave hína, ani pende jupete el destino peñatende.